अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyó gom asó. Miyó onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kissú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ze niki Arkanor bútore Rohingya ókkol asé, itarar uore Mog bagir zulum solodde inor babote, baade Bangladecót asé de Rohingya híinore wafes far garaibar babote Mog bagir loi Bangladecór torfóttun mocora goríbar entezamor babote, ar ze niki Mongdo thoónor mazé Rohingya ókkolore zulum goredde híinodda, ar Mog bagir Chief Tun Myat Naing or torfóttun Rohingya koumor uore mujeng ze niki asé, iínore zahér goijjé de, iínor babote hoiyum buli acá gorí. Ziín Mog bagiye kobza goijjé de zaga ókkol asé, iínor mazé Rohingya koumor uore beca beci zulum ottasari ókkol gorér, tarar uore endilla dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagaiyóre lizai azai féledde, yiánore daházar endilla foila saátot Butidong ziyán niki asé, yiánore Mog bagiye kobza goijjé buli hoileyó, ziín Rohingya koumor uore zulum asé, iínore lagatar gorát asé. Héndilla ziyán niki Butidong asé, Butidongor fara ókkolottún military loiyóre taalukat accíl, ar zendilla demonstration goijjíl, híinor mazé pawong accíl, endilla endilla hoiyóre beca beci Rohingya ókkolore lizai kotol gorí féler, duniyattún hótom gorí féler, ar ziyólor mazé defang gorí endilla zulum ottasari ókkol gorédde yiánore daházar, ar ziyán niki Wariyong buli hoiyóre Butidongor fara asé, yiánottúno sairjon foijjonto Rohingya dóri loi giyé de, hítarar honó hóbor odda nái, tará naki mori giyé goi, naki ziyata asé, iínor odda hóbor nái buli hoiyóre tarar family ókkolor torfóttun DVR or mazé hóbor zanaiyé. Ar sairjon ze niki Rohingya asé, itarar nam óilde ek nombor or mazé Muhammod Zubair, bafor nam Acor Miya, 32 bosór. Dui nombor or mazé Molana Husen Ahmod, bafor nam Sultan, 38 bosór. Tesara lombor or mazé Habib Rahman, bafor nam Zofor Husen, 45 bosór. Ar uggúa U Simong, bafor nam Imam Husen, yar age sere accíl 30 bosór de, yiánore yó zana giyé. Ar itarare duijon yar age dui tin mac age loi giyé goi, ar duijonore dui din age loi giyé goi buli hoiyé. Ar hítara ligiyé de asé de, kintu hítarar honó hóbor battara nái, naki tara ziyata asé, naki mari felaiyé, yiánodda hóbor nái buli hoiyóre tarar family ókkolor torfóttun hoódde yiánore zana zar. Ar ze niki Mog bagiye zulumore barai donor zoriya Rohingya ókkol Arkanor mazé táki no farer, tarare endilla beca beci zulum ottasari goronor zoriya yiántu Rohingya 8000-or uore foijjonto Bangladecór héçake sára loiyé hoódde yiánore yó zana giyé. Ar sára loiyé de Rohingya híinore wafes Bormar mazé far garaibólla buliyóre ziín Mog bagi asé, hás goríyore Arkanor mazé beca diya kobza goijjé de Mog bagi de hísabe Mog bagir loi hotábattara hoibólla uggúa entezam gorá foribó buli hoiyóre Bangladecór Foreign Minister ofisottún Muhammod Touhid Husen hoóde ibár torfóttun midiya uggúaye Rohingya koumore wafes far garaibar babote sual goijjé de héçe juab diyé de híanore New Age ziba Bangladecór midiya asé, ibar babote leikké de yiánore yó zana giyé. Ar de niki Rohingya ókkol wafes far gorónor mazé asan no fan, honókkada muckilati no fanolla buliyóre Arkanor mazé beca diya kobza gorí raikké de Mog bagir loiyóre taalukat goríbolla ekkada rasta kúlonnan zoruri. Eén hoiyóre yó hoiyé, ar iínore muúmikká barai lizaibolla buliyóre hoddúr gorí faribó hían taráre muthi goré de buli hoiyóre hoiyé. Ar Bormar Arkanor mazé ódde ze niki larái ókkol asé, inor zoriya ehón 8000 foijjonto Bangladecór mazé sára loiyé, ar hítararé endilla wafesó fargara foribó, ar aiyédde 2 din yáto 3 dinor bútore ze niki Bangladecór hókumotor usol tobkar zimmadar asé, ítara loiyóre sóiyi mocora mozbutir sáte gorá foribó buli hoiyóre, endilla zibá niki Bangladecór hóbor BSS asé, ibá mariyó leikké de yíanoreyó zana giyé. Ar yiántu toitta Bangladecór héçake faraiyé de zinore Bangladecór hókumotor zimmadar ókkole toitta sóoliyóre raikké de híinore Turkir torfóttun endilla 1000 foijjonto Ruáingga ókkolore hána fina ókkol ar héndilla racén ókkol ítara modot goijjé buli hoiyóre hoódde yíanoreyó zana giyé. Ar taráre yai tent ókkol banaiyóre héndilla raikké de híanor mazé Turkir organizationor torfóttun modot goijjé hoódde yíanoreyó zana giyé. Ar ziín niki Mongdu Butidongor mazé Mog bagiye Ruáingga koumor uore crime ókkol gorédde híinor riportore duniyaiye dahánor baade ziín Mog bagi ókkol asé, ítara hodún nathok ókkol gorér, duniyar muúntu endilla masum boniyóre boyan ókkol der, fúañti fúañti sáñti dedde, ziín Bormar media ókkol asé, ítara ítarare hiru banadde, yíanoreyó dahá zar. Yíanolla zibá niki Bormar NLD hókumotor zibá niki Irrawaddy News asé, ibár mazé Htoi Mya Naingor torfóttun uggúa interview diyé, éçe bútore hoódde Mongdu Butidongore Marsottún aiyóre edda añáráre hoileyó, añáráre mana goilleyó, añárár bafdadar dinna thon híinore añára kobza goríyum, eén hoiyóre Htoi Mya Naingor torfóttun hoiyé. Ar 2024 Ogostor 5 tarikká ziín niki Mongdor doriyar hañsa loiyóre Ruáingga ókkol Bangladecór híkka zaibo óilla doriyar hañsar dol óiye de héçe Mog bagir torfóttun drone loiyóre hámla gorónor zoriya becá-becí Ruáingga ókkol moijjé buli hoi duniyaiye riport ókkol Ruáingga híinor muk zubani loi leikké de híinor babote hás goríyóre Htoi Mya Naingor torfóttun juab diyé de hondilla hoilé, ossú zodi añára taráre zodi maribólla, hótom goríbolla moksód táke de óite gile, Mongdor endilla fuddá guttú baade ze niki Butidongor dá Mongdor dormiyanir mazé mura ókkol asé, iínor mazé golaiyóre 4-5 házar fos ókkol de feçáiyóre honíkka no deké fán, Meyu Thonden zibá niki asé, ibár mazé ekku fúañti ek thaimor mazé hótom goríyóre fari añára, ar añára héndilla no gorí. Kintu mura híbar mazé 1300 foijjonto Ruáingga mari félaiyé hoódde yián detailor sáte asé. Kintu ítara añára endilla gorí mari faittám no mari, murar bútore asé de Ruáingga iínoré edda añárar torfóttun hefazot gorí, tarár farar mazé wafes duñrai diyóre añára endilla hefazot gorí de asé buli hoi Htoi Mya Naingor torfóttun hoiyé. Ar yián ekkán óit fare de héndilla báfibolla diyón de en hoiyóre hoór, kintu héndilla añárar torfóttun zodi goródde óite gile, iínor mazé faida adda nuksan hoçé zaibo de, yiánoreyó báfa foribó, ar gom goródde óite gile faida aibó, nuksani goródde óite gile, zulum goródde óite gile nuksani aibó de, yiánor mazé añára endilla military council e larái gorídde héçe, endilla gorídde óite gile zitibó de híba óilde military council, yiánolla buliyóre añára iínoré mozbutir sáte fara ókkolore furai dibolla buliyóre añára no sai, hórai no fari, tarár torfóttun endilla hámla goríyóre furai de der, Moge honíkka furai no de. Ar Endilla tarár manúic ziín niki asé, iínoré farattún bair gorí donor baade tará furai de de, eén hoiyóre endilla military councilor uore bazai diyé, ar community base ziín niki asé, itará añára loiyóre gom asé, ar beggúne mili zuliyóre táke, eén hoiyóre yó hoór. Ar drone loiyóre añárar torfóttun hámla goijjé de óite gile yián báfa goré de hotá, kiyólla hoilé drone solibar rasta ziín niki asé, endilla deké de, dikké hoó de híte, íte normal manúic noóibo, híte uggúa fulicottún aró uñsol tokkar manúic óibo, endilla buli hoói Htwe Mya Naingor torfóttun hoiyé. Yáni híte yó átiyar dóijje de faáthi óit fare, ar héndilla drone deké de óite gile ARSOr member ókkol 17 uore accíl hoiyé de report íba añára asé, ar ARSOr member híine to drone híinor guli mari félai faittó to, kintu ítara kiyá no féla, eén hoiyóre yó Htwe Mya Naingor torfóttun hoóde dahá giyé. Ar Butidongor dá Mongdo townor mazé ziín niki Taiyenda koum ókkol asé, ítarar bada dinna zaga de híanolla buliyóre, endilla Marsottún aiyóre zaga iínoré kobza no goijjó, eén hoódde óile yó añára no maniyóre, añárar zominoré añára kobza goríyum, eén hoiyóre Htwe Mya Naingor torfóttun hoiyé. Ar héndilla Butidong Mongdor mazé becadiya musolman ókkol asé de híanolla buliyóre, musolman ókkololla buliyóre, ziín niki bidecor mazé activist, leader, kualar itará e duiyán tinnán townor mazé safe zone duniyattún loibolla buliyóre kucíc gorédde, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar Butidongor mazé ziín niki musolman ókkol asé, hítararé hás goríyoré alok zaga banaibólla buliyóre hían añára honóttor mazé nodiyóm. Ar tarár híin kiyólla alok goríyoré banaibólla sar hían añára hoi nofarí, kintu añára age hoiyé mutabek Arkanor mazé manúic ókkol táki fare, kintu corot asé híte cántir saáte zendilla hoó héndilla goríyoré kanunoré mani táke de óite gile táki faribó. Ar añárar zominoré añára kobza goríyum, ze hoibó hoók goi, añára hámaka kobza goríyum. Ar héndilla Arkanor mazé zentará niki asé, hítararé añára biccác no zaide no, kintu ulda soledde hítararé juab diya zaibo. Ar héndilla zentararé hefazot gora foribó, hítararé zentará demand goré, hítararé hefazot goríyum, honó hoda zati dormo forok no goríyoré. Ar héndilla larái óibar sommaré gór ókkol furai diyé, héndilla añárar Mog ókkolor yó hás goríyoré gór ókkol furai diyé de asé, kintu héndilla añárar héçe town ókkolor mazé kobza gorár mazé larái ókkol beca beci ó, kintu beca beci town híinor mazé añára honóttor mazé elan no gorí tuáñra niyoli zogói buli hoi. Cúde bana Mongdo Butidong ziín niki asé, iínoré agottú lotiyóre hoi diyé de taráre baáre zaibolla, héndilla añára ziín niki larái goríyum híin uitará ducmone hoi faribó buli añárar torfóttun héndilla elan no gorí, ze zeddúr fare dure dura hoor loiyóre, nizor gaa gán loiyóre, héndilla jan basaiyóre dáiye de Mog ókkol héndilla asé. Añárar hañsé ailé yó añára zeddúr fari héddur dabai gora forer, dabai diya forer, ar zor óiye óile dabai mara forer, zeddúr gorí fari eddúr añára gorí fariyum. Ar ekbar añára zettót mazé niyoli zaito hoiyé héçe bútore hoódde, añára hoçé zaiyóre tákiyum bái en hoódde óite gile híin honó hotá noóto. Kiyólla hoilé añárar fous ókkolor torfóttun héndilla fojama fun hana de héndilla mazé honó dhilla jan basaibólla kucíc gorédde thaimor mazé tarálla buliyóre zaga tuaiyóre hottú diyum, eén hoiyóre Htwe Mya Naingor torfóttun hoódde yíanor yó dahá zar. Ar zendilla óibo goi añára tarár hálot zani de yíanolla buli town edin yíanor mazé agottún héndilla elan goríle yó tará militaryr fuañijja baade héndilla ziín niki asé iínor zoriya tará no niyole de, tará goddari goijjé de yíanolla héndilla óit fare, eén hoiyóre yó hoódde yíanor yó dahá zar. Aró hítar torfóttun hoódde Ruáingga koumor loiyóre hás gorí tuáñrattún boiçókor mazé mamolar babote hál goríbolla cántir saáte deri foijjonto thibe fán tákibolla saáfor dóite gile tuáñra tarár loi, murubbi ókkol loi, tarár lidar ókkol loi mocora goríbolla toiyar né, eén hoiyóre yó hoda sual goijjé de dahá giyé Irrawaddy News or torfóttun. Kintu íte juab diyé de, añára bidecór diaspora asé de, itará loiyóre Añára héddur milibólla nosai. Kiyólla hoilé hítara Arkanor uzu nohói, tará ar dhilla duniyattún faida háibolla buliyóre kucíc goré, kintu Arkanor bútore asé dé hítararé añára milibólla kucíc gorí, ar taráiyo cántir sáte tákibolla kucíc gorér, taráiyo Mog loi mili zuli tákibolla kucíc gorér, kintu éçe bútore bútore asé dé hítara kessú hóraf ziín niki aiccén báfua ókkol asé, ítara loi miliyóre héndilla ham gorér. Ar héndilla ARSO ARSA ziín niki asé, ítara loiyó milibar ekkán rasta accíl, kintu tarár gín tará dahái diyé dé military council e tará miliyóre héndilla tará añára loiyóre de tomar mukabela tíya giyé goi, taráiyo añára ducmon hísabe mokoror gorí felaiyé, taráriyo ekzon notá fán hótom goríyum buli hoiyóre Htwe Mya Naing or torfóttun hoiyé. Ar bar kessú kemp ottún zimmadar ókkol, lidar ókkol tuli loiyóre, tará loiyóre mocora goríbar híya ekkán demak or mazé accíl, kintu añára yíanoré song goríyóre tákilam, kintu kemp or mazé zibá 25 August banaiyé, híba mazé hítarar torfóttun Mog bagi añáráre maijjé dé, eén goijjé dé, eén goijjé dé, híinor bodola loiyum dé, añára fous ókkol zaiyóre mariyum dé, eén hoónor zoriya hítarar uziyo diyan fara giyé goi, yani hítara loiyó añárattún milibar honó rasta nái. Ar hítara zodi héndilla añáráre maitto aiyé dé ói gile añára taráre welcome goríyum. Héndilla añárattú tarár hotá híin fúniyóre añárattú añcani yó lage. Ar tará añáráre Mogi manúic hoó, añára zendilla taráre kola hoói, endilla hoódde, endilla dahá zar. Ar ítarar torfóttun ziín niki boyan ókkol der, híin or mazé hás goríyóre añárar ziín niki tholoiya asé, híinoré borbad dibolla. Ar Arkanor mabelaré duniyar muúntu daháiyóre tarár ziín niki activist lidar ókkolor ítarar torfóttun faida hásil goríbolla kucíc gorédde buli hoói Htwe Mya Naing or torfóttun hoiyé. Ar Rohingya koumoré Bangladecóttun wafes lizaibar hotá félo. Cúde duniyar modot faibolla di ekzon fargaraibó, yáto kemp min boraibó, boraiyóre duniyar modot faibolla endilla rasta goríbar fúañti fúañti Arkanor hálot duniyaye deké fán kúla hala goríyóre daháiyóre endilla development or babote Arkan torki óibolla duniyattún modot saibó, ar 100 thiañ modot goillé 90 thiañ tará háiyóre duniyar muúntu endilla hóraf magede tal hísafe Rohingya koumoré estemal goríbolla Mogor torfóttun kucíc gorédde yíanor yó dahá zar, yani Rohingya koum Mogor cíkkat honó insánor dóilla no, fukor dóilla, yíanolla Rohingya koumoré Arkanottún honó sobut fottor sára baár gorí dedde yíanoré dahá zar. Tará endilla decóttun neelibar sommaré tarár cisbis ze kessú document ókkol asé, iínoré hári loi foredde yíanor asól moksod onorattún demak táke de óite gile, onorattú demak beggúnottún aró bec asé, hás gorí onorá yíanoré buzí faribá. Añárar Rohingyar hóbor ki saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cukuriya. Añárar Rohingyar hóbor lagatar muúntu saito mone hoódde óite gile, añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde óite gile share goríba buli aca gorír. Aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.